Hambai khapang ni mari kising song tabo khani hai ang tabo asong ni phunu gunai tabo thog rwoi tongo norok nai tongli khapang ni mari kising song tei norok jora jora mankha angkhai ani obno share khaidi tabo oro arwi tongo abo setui sapujak testi a aboni pore angkhai khapang mari kising song obo kisa thrai khene nango angkhai abo tiklai tabo khani hai tabo khangkhai masala rok sambar tongo pias rok khui khapang mari kising song norok nai tongdi tabo khangkabo ongkori rikha milok bai kestina songmani hinai milok ri rikha tabo kha tui ri kha nong short ke phumuka aboni bagui kha muis tongkha tei kisa tongkha na ari sinai ko tabo ari rikha tangkha khapang mari kising song angobo kisa short ke tini nok nugui tongo tangni ke berai jora kwbang naisibo tei edit khene rogo leri khamo hini ang tini kisa kom no nok no ano video phunuk sinai tabo khangkai donia blai rena hai tongo donia blai tabo kheri rekha o donia blai mani yabuno ikhlai sinai bai kha khapang mari kising song nok ano like khaidi tei share khaidi abo norok ni bagui kaham tei ani bagui kaham asa kok saino mathak khana khapang mari kising song norok no jotono no hambai tini ani muisong mani asa jorno hambai.